Yesu nahabwa icyubahiro. Amen. Nawe ndashima Imana ko yangiriye neza. Nashyitse hano ndi umuntu atameze neza, mu nzu byari byaragoranye, umugabo yarara ataryamye, yari amaze amezi 3 arara afise energy mu ntoki kubera abarozi. Rero hano ndahumva ku iradiyo, nca ndaza, ndamutse nje ndamubwira nti umukozi w'Imana bimeze uku. Umukozi w'Imana arangira ati ni ibitero kandi nawe uraboshwe. Ndamubwira nti nimwe mwofasha bo kunsengera. Baransengera, njana amazi ndayaha wa mugabo, yaciye aryama nk'uwapfuye, yari amaze amezi 3 ataryama. Haleluya. Nca ndamubwira, arambaza ati mbega hariya hantu wagiye haracari Yozefu? Ntoya, hari umuhungu wiwe. Ngo subira kuri wa muhungu wiwe, ngo nawe ngo ameze nka se wiwe. Ama mbandanya ngaruka hano, baratangaza burakeye, nayo Imana iransoboza nza ndaza gusenga. Aho narindi nta burakeye naho ranjamwo, ariko maze gusengerwa nagize ingufu 11 minsi yose namadi ngaha. Rero ndashima Imana ko yanshoboje gusenga. Ico gihe nta kintu na kimwe nakora ngo kirengane, ico nafata cose ahubwo n'abasuma baca bahitana bakabitwara. Nta kintu na kimwe twari dufise muhira, twari abantu nyene bitagenda neza. Twari dufise imbeba mu nzu zarenga 300. Iyo nzu imbeba zirenga 300 zaratobaguye amaplafo, iyo utambutse wumva uyiciyeko. Turavuga tuti none ibi navyo nibiki? Agaca ambwira ngo genda ubwire wa muhungu wa Yozefu ko n'imbeba zihari. Acaza umukozi w'Imana nkamwiganira nti buriya aye bimwe byaravuye mu nzira, ubu turaryama, mugabo imbeba nazo ntidusinzira. Agasubira agasengera amazi, nkagenda nkamija tukaryama. Ati mbega za mbeba zagiye he? Imbeba 300 zose zica ziri mu nzu ntoya, naho nyine ukumva bivuruvumba, wabaza ababanyi ngo twe ntazo dufise. Rero ndamijagira y'amazi, nongera nza ndasenga, nza ndazinduka ngaha, yewe za mbeba nazo ziragenda, azaragenda kimwe kimwe. Ndasubira ndavuga nti Mana yanjye, nari maze amezi 7 ntakora kubera ico gihe abazimu bari baranzengereje, ivyo nakora byose byarapfa, imashini nari mfise yo gushonesha abasuma bari bayivye. Ndaza ndabibwira umukozi w'Imana, aca arambwira ati amazimu ufise nta kintu na kimwe uzobakorana, ndumva nibo bateye n'abasuma batwara iyo mashini. Rero sengega ukwezi kose. Ca ndatonda hano ndavuga nti jewe ntegerezwa gusengerwa, nama ntonda minsi yose bakazonsengera nkazodahwa ibase nkuzuza. Ndavuga nti birabasha biriko biraza, nawe ndamuhongora ndamubwira nti reka uraraba usimbe. Araza arasimba rimwe, barasenga biramukumbagaza, bimukumbagaza bati wa muhungu wa Yozefu ewe nugusubirayo. Yari amaze igihe ata amafaranga aronka, amaze kugenda ku kazi yambaye arose amahera menshi, numva arantelefone ngo hewe ngo kwa muhungu wa Yozefu ngo biracamwo. Ndasubira ndamubwira ati none vyagenze gute? Ati wewe gumaho ndaza ndakubarira. Arataha nsanga yarose umuriyoni, amaze kuronka aca arambwira ati umva rero kubera vyugurutse ngomba ndaba akantu wokora, ntiwoguma uri hano abantu baguma bavugavuga ngo ntaco ukora. Aca ndonderera akantu nkora, arambaza ati mbega wosubira mu gitaye ntoya ntihariya hantu ntakiriyo, mbega udandaze? Ntije numva umenga nocuruza. Aca mpigira akazu kubera naguma nsengerwa nyene bambohoza. Ubwa mbere naracuruza bigahomba, maze kuronka ka kazu naracuruje birunguka. Ngiye muri ka kazu natanguje umutahe w'100,000, ubu ngeze ku 800. Haleluya. Hanyuma mu nyuma aravuga ati rero reka tugume tugume uzinduka hajya ahantu ntiwavyura, gume uzinduka hajya ahantu nanjye ninaronka umwanya nzogusangayo. Ndaheba n'ishengero narimwo nca ndaza hano ndamata. Hanyuma mu nyuma birabandanya birabandanya, arasubira nawe akora akandi ga projet, aronka ayandi mahera. Aca arambwira ati rero ngira nkora akandi kantu, ntanga akazi ku bantu, turabe ingene vyogenda. Urumva kuva dusengewe ikintu cose dukora kiragenda, nayo ubwa mbere vyapfira mu nzira. Aca akora aga projet ko kurondera amakinga, arondera abatagisivero, abo batagisivero bakaza bazana amahera kundi. Rero bayazanye, twari tugize iminsi dusenga hano bavuga ngo Imana igiye kubahindurira amazina. Rero abatagisivero bazanye amahera, nzaruvuga ngo mabuja, ngo twari tuzanye amahera. Nca mpindurirwa izina, abo bantu banyita mabuja n'abatama, n'abantu bakuze, banzaniye inoti banyita mabuja. Ikindi kintu naco nshima Imana, nari mfise ibiro 45 ico gihe. Nari nkengeretse kandi si ukuvuga ngo nari mbuze ico ndya, ivyo kurya vyari bihari ariko nta peti nari mfise. Naraje hano kandi ndasubira ndavuga nti mukozi w'Imana, buriya jewe naho imitwaro imwe iriko irahava, simfungura, je nagomba dusenge no ku magufa yumye Imana yarateyeko inyama, jewe uvuga Imana interera inyama ku mubiri wanje. Barasenga, turasenga, uyu niwe yakunda kunsengera mwarimu Bosco. Ndamubwira nti jewe nkeneye kuvyibuha, urabishaka nyene? Ngo yego. Turasenga, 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 ubu mfise 65 kilo. None rero ndashima Imana ibandanye ingirira neza, yarankomereje n'agakiza. Je mw'ishengero iwacu vraiment nta kigira 10 natanga, ntanze senkese canke 1000 naba nihereje. None ubu uye ndashima Imana uko igenda iduhaye amafaranga, niko ndamubwira ntizana nyamba ari senkani zana ngende ntange ikigira 10 kugira ngo ibintu byacu bigende neza. Rero ndashima Imana ko yagiye ikura ivyo bitero byose mu nzu, tukaba turi amahoro. Imana yacu ntihabwe icubahiro. Ariko nta muntu yokomera Imana amashyi menshi. Tera haleluya.